Selamat betemu bala peninga nama berita bala kita. Puji Tuhan kita ulih betemu baka ke sehari tu nyadi begulai enggau aku Pastor Chan ke nyadi moderator kitai ungkup begulai belajar kitai ba siri kali tu. Nyadi ba studio enggau aku kali tu iya nya bisi Pastor Dereken. Selamat datai Pastor. Iya ke nyadi panel kitai lalu kami dua deka besaut tanya lagi ungkup pelajar kitai kali tu. Lalu pelajar kali tu bala peninga chukup narit ati lebih agi ngenang pasal sembah kena nemu ambis. Nyadi sebedau nya kena kitai neruska program, kitai ngetu enda lama, aku ngulu kitai dalam sampi. Petara Apai di serega terima kasih Tuhan kami bisi peluang lalu kami meri terima kasih mega Tuhan laban udah ngiring udah nyaga semua kami beberapa hari ke udah ngelebus. Awakka ba hari tu Tuhan timpuh tu diberi kami ungkup Nuan ngambika kami ulih mending enggau silik ba pelajar ti deka dipejurai kami lagi Tuhan. Dinga sampi kami dalam nama Jesus kami sembiang. Amen. Amen. Nyadi bala peninga betemu baru kitai iya nya pelajar kali tu tajuk iya nya sembah ke enda nemu abis. Lebuh kitai ngenangka pasal sembah, dia Masmur nyebut dalam bup Masmur bagi 104 ayat ke 33 iya madah, Aku deka belagu ke Tuhan seumur idup. Seagi-agi aku idup, aku deka belagu muji Allah Taala aku. Nyadi ba dia kitai meda, taja pen ba pun kisah bup Masmur nya ngenangka pemerinsa, pemedis, nyentukka sida nya mega ditangkap nyadi orang tangkap di menua Babilon. Tang sida iya mega agi ngenang, agi bekenangka endur sida nya tetap deka taluk, deka meruan ngagai Tuhan dalam pengarap sida. Ngambika sida ulih terus setia muji Tuhan. Lalu orang ke nulis bup Masmur ke lebih agi Masmur bagi 104 ngenangka iya nya tetap ati ka nyembah Tuhan, ka muji Tuhan dalam pengidup. Nya kebuah dalam pelajar kitai kali tu iya madahka nya siti ari sembah kena nemu ambis. Nyadi beberapa soalan ti deka dipejuraika mudai Pastor Delken baka ke sehari tu. Nyadi keterubah iya nya lebuh kitai ngenangka ba pasal sembah dalam rumah sembiang. Bisi siti ayat ditulis dalam bup Masmur bagi 134 munyi tu iya Pastor Delken neh. Aram muji Tuhan semua kita ke nembiak iya. Semua orang ke bekereja lebuh malam hari dalam rumah sembiang iya, angkatka jari kita lebuh kita besampi dalam rumah sembiang. Lalu puji Tuhan, awakka Tuhan ke ngaga langit enggau dunya merekatka kita ari Sion. Nyadi bisi siti tanya tu Pastor, sekeda orang madahka ulih nyembah Tuhan ba sebarang endur. Lalu enda perlu mega nurun ke gerija, enda perlu mega ninting minggu niki ke gerija apa semua kena muji kena ngemesaika Tuhan. Nyadi kati penemu nuan pastor senentang sekeda penemu ke begitu laban ti kitai meda dalam bup Masmur tadi madah datai ke rumah Tuhan endur kitai nyembah Tuhan. Okey terima kasih Pastor Chan eh. Nyadi kitai meda pelajar kitai kali tu sembah dalam rumah sembiang. Siti leka jaku ke dikumbai tu nya rumah sembiang ku iya ditu neh. Nyadi, rumah sembahyang tu endang siti khas dikena kitai enti bekumpul nyembah muji Tuhan. Okay, nya meh endur ke kudus iya ke ulih enggau kitai begulai enggau Tuhan meh nya. Nyadi enti kitai meda ditu laban lebuh kitai berumah sembahyang, ditu kitai meda dalam Masmur madah tadi ngasuh kitai enti ngangkatka jari lebuh kitai besampi dalam rumah sembahyang. Reti nya tadi Chukup bereti ba kitai tadi lebuh kitai enti besemeyang sambil ngangkatka jari kitai ba rumah semeyang. Nyadi utai ke begetu ke patut diaduka kitai dalam gerija kitai dan rumah semeyang kitai awakka kitai nemu tadi Tuhan nya tadi bisi. Nyadi dia kitai meda tadi Tuhan nya deka meri berekat ku iya. Ti kitai meda ditu tadi dalam buku Adat Lewi nya nih. 9 2 enggau ti madah ku iya tang Masmur tu sedi sida ti ngangkatka jari tunga ngagai rumah sembahyang laban sida deka merekatka Tuhan tadi. Nyadi duit ti asil iya nya tadi kitai meda ditu Tuhan nyaut ngena chara meri berekat. Okay. Nyadi tu utai ke dikedeka kitai. Nyadi enti kitai beratika dalam tanya saut ne tadi neh, ke madah tadi oi kitai nibuh sembahyang ba gerija enda mengachau neh. Janji ba rumah ulih ba luar ulih. Sigi amat. Tang lebih manah agi enti kitai enti besembahyang dalam rumah sembahyang dia. Nya kebuah rumah sembahyang tu digaga endur kitai tadi begulai nyembah muji Tuhan ba rumah sembahyang nya. Laban special mimit rumah sembahyang tu tadi endur kitai endur Tuhan kitai nya diau. Amat Tuhan bisi dini dini lalu endur, amat kitai ulih muji Tuhan dini lalu endur. Tang lebuh kitai ba rumah sembahyang, rumah sembahyang tu meh ikan chukup manah endur kitai betemu enggau Tuhan, nyembah muji Tuhan. Lebih agi Dalam pengawa sembahyang tu, ngambika semua utai nya dikena tadi betul teratur enggau semua utai nya enda. Okay. Jadi lebuh nadai rumah sembahyang ka peda beluar mene tang nadai ga nanggur. Tang lebih manah agi enti kitai tadi ngaga pengawa sembahyang tu ba rumah sembahyang empu neng khas rumah sembahyang. Nya kebuah rumah sembahyang tu digaga awakka kitai tadi ulih ngereja pengawa sembahyang nya tadi fokus ngagai Tuhan. Manah meh munyi ku nuan tadi madahka dia pengawa sembiang tauka nyembah Tuhan nya tadi. Taja pan ulih dikereja ba rumah kitai empu, ba endur kitai gawa. Tang endur ke paling sesuai munyi ku nuan tadi rumah sembiang. Laban pelaba ku ba dia endur orang ke arap nya tadi ulih begelumu, ulih begulai sama. Terima kasih Pastor. Nyadi pelaba ku nya bisi sangkut paut endur kitai nya tadi lebuh kitai nyembah Tuhan dia meh endur kitai mega macha jaku Tuhan, endur kitai belagu muji Tuhan. Nyadi dalam bup Masmur bagi 149 ayat ke-1 madah munyi tu. Puji Tuhan, belagu ngena lagu ti baru, Puji Iya lebuh bala nembiak Iya begempuru. Nyadi, ditu siti mega teka dasuh Masmur iya madah, Muji Tuhan ngena lagu. Nyadi, lebuh kitai ngenangka lagu tu tadi, ti dalam sistem orang Israel, iya ukai semuti lagu, tang mega ari segi ati nya dipenuh diberi ngagai Tuhan. Nyadi enti kitai meda Masmur bagi 149 ayat 1 ngagai 3, iya madahka nya ati ti gaga ketegal ngelala penengkebang enggau raja. Nya siti mega Kebuah kitai patut belagu muji Tuhan nya mega kedua iya nya laban Tuhan dah nyelamatka kitai. Ketiga mega ngambika ngingatka Tuhan lebuh meh kitai senang, lebuh meh kitai tusah. Lalu kepenudi kebuah kitai nya patut diperansang muji Tuhan ngambika nemu Tuhan nya nyadika Allah Taala nyadika hakim ungkup semua kitai mensia. Nyadi kati nuan pastor bisi tanya kini ngambika ulih dipekunsi ungkup pelajar kitai ke nombor dua tu tadi pastor. Nyadi kadang-kadang tadi ti kitai meda dalam buku pastor Mazmur tu iya lebih agi lagu ni. Semua tadi lagu, semua lagu ti lagu puji dikena muji Tuhan, meri sembah ngagai Tuhan. Tang ti kitai meda ditu nama reti tu ni lagu ke baru tu tadi. Laban mayuh orang kata sama ada lagu ke digaga kitai ti lagu baru ataupun kitai tadi nyanyi lagu ke baru ukai lagu ke lama-lama ngelama tu lagu himne lagu tu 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 nya deh nya ujung-ujung kata deh bisi sekeda udah boring ga ninga lagu ke lama tang enti kitai berati ke dalam uhh pelajar mega dalam bup nya nama tadi semua bisi nyebut nyanyi ke lagu ke baru ungkup Tuhan. Okay, jadi bekeni ku runding nuan eh. Okay. Kadang-kadang ti kita nemu lagu baru tu tadi sebenarnya tadi kaul kita enggau Tuhan, pengaga ati enggau Tuhan, kita nemu sapa Tuhan yang munyi ke sebut dalam buku Mazmur 149 103 tadi ni. Awakka kita ti nemu sapa Tuhan nya tadi nya kita gaga ati ngaga lagu baru. Baka kita orang ke bepangan nya meh ngaga lagu ungkup pangan ungkup tu tu semua nya. Okay, jadi ti kita berati ku utai nya tadi ni. Mayuh bisi reti iya ba baka ni ke runding nuan pasal ni. Terima kasih ba tanya nya tadi enti ngenang ke leka lagu enti ngenang ke sebut lagu nya tadi ba runding kitai iya semina iya ke bisi music ba bisi leka nya tadi tang enti kitai meda dari aspek bup kudus dia madah ke dalam Mazmur 149 nya ngenang ke kaul kitai enggau Tuhan. Reti leka lagu ke baru nya tadi nya meh Ba menerang tauka nerangka pasal pengalaman kitai begulai enggau Tuhan, cherita pengidup kitai, kaul kitai enggau Allah Taala, rapat ke enda, semak tauka enda lebuh meh kitai senang, lebuh kitai tusah. Nya ke bendar lagu ke baru. Tang reti ke lebih dalam iya madahka genap kali kitai tetemuka utai ke baru ba penengkebang lalu ngasaika pengelantang begulai enggau Tuhan, genap kali iya meri kitai pengelantang lalu genap kali iya meri kitai pengampun ba genap dosa penyalah kitai lebih agi iya ngerapatka Pengidup kitai ke udah bedosa enggau Iya, nya ke bendar lagu ke baru tauka siti utai ditengkebang ke baru lebuh kitai begulai enggau Allah Taala. Iya ukai semuti leka lagu baka ke lagu himne, lagu Iban kitai nya. Nya tang nya siti cherita pengalaman kitai enggau Allah Taala. Jadi reti tadi ukai cerita ke semina lagu aja neh. Bisi Tebuah lagu enti deh diberi tuju ngagai Tuhan neh. Baka cerita baru-baru, oh sai tu kitai meda nyembah Tuhan laban Tuhan tu manah enggau kitai. Oh pegila kitai nemu Tuhan tu deh, eh Tuhan tu sebenar begitu enggau kitai. Gaga lagu ke baru kena nyembah muji Tuhan lagu baru neh. Nyadi setiap lagu ke baru ke digaga enti deh iya nya siti cerita tentang Tuhan. Pemanah Tuhan neh. Nyadi terima kasih neh manah meh nya tadi nya neh. Nya nya meh utai ke manah lebuh kitai meda pelajar kitai kali tu neh. Nyadi nya meh tadi nyambung baru ke nuan pastor. Okey terima kasih pastor. Nyadi besambung baru mega iya ke lebuh ngenang ke leka lagu iya mega ngenang ke pasal sembah enggau puji iya ke datai ari kitai mensia. Nyadi ba dia. Genap orang ke muji iya Tuhan nya tadi semina entara iya enggau Allah Taala ke nemu baka ni pendiau, baka ni pengidup iya semua. Nyadi enti kitai meda dalam bup Masmur bagi 15, Masmur bagi 24, Masmur bagi 10, dia bisi nerangka ba pasal baka ni gaya pendiau orang ke nyembah Allah Taala, baka ni gaya pendiau orang ke muji Allah Taala dalam pengidup. Nyadi ba ditu iya madahka orang ke nyembah Allah Taala nya iya lurus lalu iya enda bula enggau orang. Lalu mega madah Masmur bagi 15, iya nadai betenah ke orang lalu enda mendingka gosip. Nangkan ke nya iya bebasa ke orang ke nangi Allah Taala reti nya pengerindu iya bisi. Iya nadai ngubah jaku taja pen kena perinsa, iya meri tulung lalu nadai ngarapka bulih penguntung ari pengawa nya. Iya nadai betulak ansur enggau utai ke enda lurus, iya ngembuan pengingin enggau pengasai ti ke tuchi, lalu penudi, iya ke enggai begulai enggau orang ke jai, lalu ngerara penyalah sida iya. Nyadi siti tanya ditu pastor, kati pendiau orang ke muji Tuhan enti ba runding nu pastor neh? Lalu enti utai ke disebut kitai dalam bup Masmur nya tadi asai ke mangka pengidup kitai, nama patut digaga utai dikereja kitai lebuh kitai sebagai siku orang ke nyembah Tuhan dalam pengidup kitai? Ti kitai berati dalam pelajar tu nih, sik nyebut senja sembah enggau puji orang ke lurus. Siti besai ke sik tanya tu. Bendar ka nyaut tu. Ti kitai nanya ti sapa orang ke lurus. Laban pelaba ka aku nadai siku orang ke lurus ba dunya. Tang lebuh kitai muji Tuhan tu tadi, utai ke dipeda kitai ditu nya bekeni ku gaya sembah kitai. Sembah kitai ngagai Tuhan enggau puji lagu enggau sembah puji Tuhan kitai ngagai bagi orang ke lurus lah. Laban mayuh ciri munyi ke disebut nya tadi. Bisi magang-magang disebut nya neh. Orang ke nang sigi lurus nadai bingkuk. Okay. Orang ke semua mayuh ngereja tu ngereja nya, orang ke bebasa senangika Tuhan macam-macam. Tang ti kitai meda tadi Meda ari segi pendiau orang iya ke muji tauka nyembah Tuhan tu tadi, mayuh utai ke diperatika kitai. Tang utai ke patut dinga kitai nya ukai orang ke nadai ngaga dosa nya ti disebut orang ke lurus, tang orang ke nesalka dosa mega disereta nyesalka diri tadi mega bebendar pun gawa ke Tuhan. Reti nya tadi, kitai tu tadi iya ke nyesal ati. Nya ti dikumbai orang lurus, ti ngetai nya nyesal ati. Ukai ketegal nuan ti endang ngaga dosa nya nya lurus. Tang lebuh nuan tadi ngereja pengawa Tuhan, nuan nyesal ke semua penyalah nuan, nuan tadi nya meh jalai nuan tadi ngumbai diri tadi baka orang ke lurus. Enti nadai ati ke nyesal, baka ni kitai ka nyadi orang ke lurus nya pia? Sereta ari nya tadi baru kitai tadi ulih nyembah Tuhan nitihka gaya Tuhan. Udah nya tadi muji Tuhan nitihka gaya peneka Tuhan. Laban sembah enggau puji bagi orang ke lurus tu tadi lain dipelebaka aku. Okay. Laban kitai nemu pengelurus siku-siku udah sebaka, tang bagi Tuhan tadi nama orang tu lurus, iya nyesal ati, iya enda ngereja pengawa dosa walaupun iya bedosa, tang tu dikumbai dikira lurus, ku iya. Okay, nya munyi ke disebut dalam buku Hebrew 14 ayat 12 14 ni. Tang utai ke beri parti kitai ditu tadi, awakka pengidup kitai sentiasa lurus. Okay. Awakka kitai sentiasa idup nitihka peneka Tuhan. Kitai patut idup nitihka pesan. Okay. Nya nitihka jaku Tuhan ni. Nya nitihka pesan enggau semua utai. Awakka kitai tadi ulih nyembah Tuhan enggau muji Tuhan enggau ati ke lurus. Laban enti ati ke lurus enggai meh kita muji Tuhan eh, nyembah Tuhan pun enggai. Nama ati kita enda lurus. Ha, nya tubuh tuju tadi. Enti ati nuan lurus, ketegal nuan deh nyesalka dosa nuan, nya meh jalai kitai deka nyembah muji Tuhan. Okay, ya. Terima kasih Pastor senentang pejurai ba dia. Nyadi ba dia munyi ku padah nuan tadi Pastor, beguna ke idup kitai nesal ati. Kitai tu ke bendar iya ulih nyadi orang ke lurus enti kitai nesal ati munyi ku nuan tadi Pastor. Nyadi bisi peluang endur kitai mensia bertobat, endur kitai pulai baru ngagai Tuhan enti kitai akan mamai muji Tuhan. Ya. Terima kasih Pastor senentang. Enti baka nya enda chukup surga nya. Ya. Okey, terima kasih Pastor senentang nya. Reti nya bisi peluang endur Tuhan meri kitai pulai baru ngagai Iya, nyembah Tuhan enggau ati ke lurus enggau pengabis iya. Okey. Nyadi bisi siti tanya ke penudi lebuh kitai ngenangka nyembah Tuhan. Lebuh bekenangka pasal sembah kali tu pasal nyembah Tuhan dalam roh enggau pemendar, iya nya dalam bup Masmur bagi 51 ayat ke 16 iya madah, Nuan enda rindu ke piring, nya kebuah aku enda ngenjukka sida ngagai nuan. Nuan enda rindu ke piring tunu. Nyadi taja pen dalam kes ayat tu tadi, Agi mega iya minta orang Israel tu meri piring, piring genselan, piring tunu ngagai Tuhan lebuh pagi hari, lebuh malam hari. Tang ukai semina utai nya ke dipeda Tuhan. Kebendar iya, ti kitai meda penerang tu enggau lebih silik, iya nya orang ke meri genselan. Ati iya empu nya tadi patut diberi pengidup iya patut nya ke diberi diserah ngagai Tuhan. Nyadi engka anu bisi tanya, engka anu bisi tai ka disebut kini pasal lebuh ngenangka pasal nyembah Tuhan dalam roh enggau pemendar pasal. Okey, ti kitai beratika nyembah roh dalam pemendar tu tadi enti kelia Mai piring kitai nya, jelu nyadika sembah kitai ngagai Tuhan. Tang diatu tadi engka nadai agi laban Jesus tu tadi udah ngalahka semua utai ngena darah Tuhan Yesus Kristus ke udah mati ba ekor regang Iya ke nyelamatka kitai. Tang diatu tadi bekeni ku chara kitai nyembah Tuhan laban mayuh chara kitai nyembah tu tadi lebih agi lebih ke diatu kitai tadi nyembah Tuhan. Kitai nadai begunaka genselan, kitai nadai begunaka utai bukai, tang kitai semina begunaka Roh enggau pemendar dalam pengidup kitai. Tuhan tadi Iya deka kitai tenyembah Iya dalam Roh enggau pemendar. Munyi ke disebut dalam buku John 4 ayat 23 ngagai 24. Taja pen pia, Iya nerima Roh ke nadai sempurna nyadika piring genselan dalam Masmur 51 ayat 17. Puji enggau pia mega enggau penaluk. Nyadi ti kitai beratika dalam pelajar tu pasal ne, nyembah Tuhan tu ukai semina enggau piring, kelia piring, tang diatu kitai nyembah enggau chara roh enggau enggau pemendar. Okay. Nya kebuah tadi lebuh kitai nyerahka diri kitai ngagai Tuhan, kitai patut lurus. Kitai patut dikumbai kitai enti nyesalka ati kitai awakka kitai enti roh kitai enti ulih dikena kitai nyembah nyuji Tuhan enggau pemendar. Laban Tuhan nya meh pemendar. Tuhan nya meh utai ke patut dipuji kitai disembah kitai enggau roh enggau kebendar. Laban kitai nemu semua utai ke diatu nya tadi mayuh macham dikena kitai nyembah muji Tuhan. Tang ti kitai nadai roh enggau pemendar dikena kitai enti nyembah muji Tuhan. Baka ni ku Tuhan deka gaga ati? Laban Tuhan ti kitai beratika ditu, ku Iya madah ngagai kitai. Taja pen pia, dalam buku Masmur bisi nyebut Tuhan nulak piring genselan. Nama kebuah? Laban piring genselan ti diberi nya tadi nadai lurus. Orang ke mai piring ti nadai lurus. Okay. Nya kebuah nya tadi ari segi kitai diatu nya tadi, lurus kitai ati mesti ke lurus. Enggau roh kitai bisi roh pemendar. Nya ba penemu aku lah pastor neh. Okey, enti ke nya pastor, lebuh kitai ngenangka nyembah Tuhan enggau ba amat-amat, nama runding nuan pastor lebuh orang meda oh sanu nyangkung ku sembiang lagi ku iya. Nama runding deh pastor senentang nya? Okey, ti kitai beratika soalan tadi pastor neh tentang nyangkung tu tadi. Nyangkung tu tadi Enda ulih kitai dikena kitai lebuh besembahyang. Laban enti kitai nyangkung pangan diri, sigi baka sigi makai nya tadi mah. Enti ne nyangkung makai, ukai iya ke kenyang, kitai ke kenyang. Nyu orang ke makai nya kenyang, aku ke disangkung nya agi lapar. Au, reti iya tadi. Reti iya tadi enti dalam pengidup kitai besembahyang tu, kitai semina ulih besampi ke iya, tang kitai enda ulih nyangkung iya sembahyang. Okey, pelaba ka aku baka nya mih neh. Nyadi nya alai sembahyang tu tadi enda ulih disangkung-sangkung kitai ngulih kediri nya. Enti iya enti enda ulih besembahyang kitai ulih nulung mantu iya sembahyang kitai besampi ungkup iya nya utai ke manah. Tang enti besangkung-sangkung pelaba ka aku, aku empu berekat ukai iya ke empu berekat nya. Nya alai baka nya mega kitai makai dalam pengidup kitai. Ti nyangkung makai aku ke untung, iya enda untung laban enda kenyang aku ke kenyang dia. Nyadi Ba penemu aku, baka sangkung nyangkung pasal hal sembayang tu tadi, aku rasa manah nama pasal sangkung, diri empu meh sembayang manah agi neh. Te ngintu nyadi nya pelaba aku pasal. Ngai nyadi besangkung lah. Ya. Ti ka ti ka sembayang ke di ungkus sembayang ku pia okey. Ya. Nyangkung ngai nyadi pastor. Ya, ngai nyadi amai. Nyadi bala peninga nya nyadi ke pelajar ngagai kitai mega. Kadang-kadang kitai madah Tauka betelai ngagai kaban kitai ke rapat enggau kitai. Oh sanu nyangkung ku nurun ke gerija tang kitai ninggalka diri di rumah nya nyungai nyadi amai. Okay nyadi nyuka datai di ujung randau tu tu pastor uhh aku ngujungka enggau siti tulis ari Ellen G. White iya ke madah dalam siti bup ditulis Ellen G. White madah That I May Know Him lambar 158 iya madah munyi tu. Iya ke arapka Kristus deka nyadi siku enggau Kristus lebuh mandangka mulia Tuhan. Kebuah baka nya laban Allah Taala udah ngengkahka lagu baru enggau puji ngagai mulut iya tauka dalam mulut iya. Genap hari iya deka nemu lebih mayuh agi pasal Kristus lalu tu ngujungka iya semak agi sebaka enggau pendiau Kristus. Lalu rindu merening ngagai Kristus, ari ti meda Kristus dia iya lalu enda berasai berubah sebaka enggau gamal Kristus. Nyadi bala peninga, manah meh pejurai kitai minggu tu lebih agi senentang. nyembah Allah Taala ke enda nemu ambis. Awakka sembah setiap kitai bala peninga meruan ari diatu nyentuk ke penatai Tuhan kedua kali. Nyadi kena ngujungka begulai belajar kitai kali tu, kitai minta Pastor Delcon ngulu kitai dalam sampi penutup. Aram kitai semua besampi. Allah Taala Apai kami di menua surga, terima kasih enggau jaku Nuan ti udah diberi ngagai kami. Terima kasih enggau jaku ajar ti diberi ngagai kami. Laban jaku semua ke diberi ngagai kami nya meh jaku manah chukup meri penerang dalam idup kami. Nya alai kami Tuhan beterima kasih ke semua utai nya. Kami mega beterima kasih ketegal berekat ti udah diberi ungkup kami. Kami beterima kasih laban Nuan udah muka ati enggau pikir nuan kami. Awakka kami nemu utai ke baru lalu dari segi sembah muji Nuan Tuhan. Awakka kami mereti nama ti patut dikereja kami lebuh kami nyembah muji Nuan Tuhan. Nya alai Tuhan saup bantu kami lebih agi bala kaban belayan kami ke ba luar di dia. Beda nemu reti, reti pasal ke Tuhan. Awakka Nuan muka ati runding sida, Tuhan, ngambi nama reti sembah enggau pengidup sida, ya Tuhan, enggau pengidup kami mega. Nya alai Tuhan, sekali agi minta Nuan ngampunka dosa enggau penyalah kami, Tuhan, semua ti diserah dalam nama Kristus nyadi Penebus semua kami. Amen. Amen.